Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime me ratsionaalarvudest ja kümnendmurdudest. Olgu meil hetkel siis kolm ratsionaalarvu, 2,9, 2,999 ja kolmandaks ratsionaalarvuks võtame ühe lõpmatu perioodilise kümnendmurru, 3, ja näete, need kolmed jäävadki nüüd korduma, nii et siis 3,333, vahel jätta mõned kohad ja jällegi kolmed. Ja kirjutame need murrud harilike murdudena. 2,9 on 29 kümnendikku, 2,999 on 2999 tuhandikku ja nüüd tekib ilmselt meil siis probleem selle kolmand arvu esitamisega hariliku muruna. Aga teeme niiviisi, et tähistame selle arvu x-iga. Ja kirjutame, et x on 3, ja edasi samuti siis kolmed. Nüüd teeme niiviisi, et korrutame x-i veel 10, nii et saame 10 x-i. Sel juhul nihkub koma ühe koha võrra paremale ja saame 33 koma ja jällegi hakkavad siis kolmed korduma. Nüüd teeme niiviisi, et 10 x-ist lahutame ühe x-i. Kohe näete, milleks see tehe hea on. Kui me nüüd 33,333-st lahutame 3,333 edasi, siis jääb meil alles lihtsalt 30. Me saame 9x-i on võrdne 30-ga. Ja järelikult x-i väärtus on 39-ndikku. Loomulikult saame taandada. Tulemuseks on 10/3. Ehk siis 3 tervet ja 1/3. Nüüd näete nüüd kohe, et tulemus on teile ju tuttav. 1/3 on ju 0,3333. Võtame nüüd järgmise arvu. Näete, 2,454545, nii et meil on siis selline arv, kus peale koma siis 4 ja 5 moodustavad sellise tsükli ja nad hakkavad siis järjest korduma. Ja nüüd, kui me seda arvu tahame panna kirja siis hariliku murruna, siis me teeme jällegi niiviisi, et võtame kõigepealt siis x-i ja tähistame siis selle arvu, mis meil antud oli x-iga. Ja nüüd vaadake, me peame tegema niiviisi, et me ei saa viia koma edasi ühe koha võrra, vaid peame viima edasi kaks kohta, sest meil on ju periood, näete, kahe numbri pikkune. Ja võtame siis 100x, 2,45, kui me saame korrutama, saame 245, ja näete, peale koma on 45, 45, 45 ja nii edasi. Nüüd me saame lahutada. 100 x-ist lahutame ühe x-i. Tulemuseks saame 99 x-i. 245-st lahutame 2. Tulemus 243. Ja kõik koma järel olevad numbrid lahutamise käigus lähevad nullideks. Nii et x-i väärtus on 243/99. Ja siin me saame ilmselt veel taandada
nii et nad 2, 4 ja 3 kokku liites annavad ja meile numbrite summaks 9. Nii et saame siis 9 ka taandada. Nii et tehke see taandamine ära ja vaatame, kas me saame samasuguse tulemuse. Seitse üheteistkümnendikku, ehk siis 2 tervet ja 5 üheteistkümnendikku. Nii et nüüd on võimalik siis taskuarvutiga üle kontrollida, aga näete, me olemegi saanud siis 10 murru hariliku murruna. Järgmine arv, mille me nüüd püüame siis kirja panna hariliku murruna on 2,3 ja näete, nüüd hakkavad siis 8 korduma, nii et tegemist on siis segaperioodilise 10 murruga. Ja kõigepealt teeme niiviisi, et viime koma siis, näete, ühe koha võrra paremale, võtame siis 10x-i, nüüd on meil koma järel ainult 8. Ja ilmselt teise korrutamise me peame samuti tegema, et meile koma järele jääksid ainult 8. Nii et järelikult näete, me võtame nüüd siis 100x. Ja tuleb meil 238, koma ja koma järel on jälle 8. Sajast x-ist lahutame 10x-i, saame 90x-i, 238 lahutame 23 siis saame tulemuseks 215. Nii et tulemuseks on meil 215 üheksakümnendikku. Ja siin me saame taandada. Nii et taandame see murd ära ja kontrollime jälle vastust. 2 tervet ja 7 kaheksateistkümnendikku. Ja kui nüüd taskuarvutiga üle kontrollida, siis tõepoolest te näete, et selline 7 kaheksateistkümnendikku annab meile 0,388888. Ja nüüd siis mõned sellised lihtsad harjutused iseseisvalt harjutamiseks. Nii et palun siis teisendage. Kaks arvu siin näete 3,0666 ja 12,3535 ja need edasi siis samuti harilikeks murdudeks ja lisame ühe arvu veel siia 0,123123 ja sellega meie tänane tund ka lõppenud.